Okay, Leit, willkommen bei TimeShift, einem Ego-Shooter aus dem Johre 2007. Und ähnlich wie bei Prince of Persia können mer die Zeit manipulieren. Pass auf, wir starten natürlich durch mit dem Singleplayer. Und wir starten natürlich ein neues Spiel. Und zwar auf der mittleren Stufe. Des muss langen. The entire building has collapsed, and it was on top of a huge underground facility. This might be the cause of our citywide power outage. You needed to see me, Dr. Cron? What are you doing in the Alpha suit? What's going on? It must have been some kind of massive explosion. If anyone was inside, I don't see how they could have survived. Everybody out! Evac! Evac! Identification accepted. Are you crazy? The suit's not ready! Come on, man! We've gotta go! Time jump successful. Acquiring temporal coordinates. Temporal coordinates suggest alternate time stream. Closest equivalent, 1939 AD. Warning. Vital signs unstable. Initiating neural stimuli. I reset SAM to intercept any video feed within the proximity. I just hope it's ready. Hey, get up. We didn't want to move you till that suit stopped making noises. Come on, we gotta get out of here. Shit, they're close. Hurry, on your feet. Hey, follow me. Hurry. Evaluating vital signs. Jawohl, und do sin mer jetzt. Vital signs stable. Wo is sie? Ja, gut. Auf jeden Fall sin mer mitten im Chaos, gell? Pass auf, was sagt er dann? Unfortunately, your continued failure to stand down has caused Meeting Room. Ja gut, klar, Tutorial, gell? Geht dazu. And as a result, Man muss allerdings dazu sagen, dass se ein bissel abgekupfert haben, gell? Bei Crysis. So mit dem Anzug. Wobei der Anzug, der erinnert dich völlig an, gell? Oder wie sie die Zeit manipulieren. Come on, we're almost there. Stay with me. Okay, immer. Schwertarbeit. Gotta go back to the others. Just hang on. Ja, sagt der Meeting Room. Wo is denn der? Oh, nix. Wird der Müll. Every registered citizen to embrace our protection. Ja, Meeting Room. Register yourself and your family. Da is zu. Na, Robert. Regrettably, because the Ja, schön. We're here. Open up. Du, sag mal, wie schaut's denn aus? Krieg ich Knarre? Brauch ich auch nicht. Man muss ja nie. To come forward may have already resulted in the removal of your unregistered Der Dr. Aiden Cron. Ja, wie eine? Ja, wo steht noch? Cook's direct orders. We're running point. So schauen die aus. Your squad wakes up. Oh. Da rumpelt, wer kommt denn? Der T-Rex. Get down! Get down! Go, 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 go! Oh Gott, das Gasse. Nehmt die Gasse. Der Victor. Alter. Geh wieder um, ey. Oh, Gottes Willen. Die reißen die Bude ab. Was sagt denn? Der Commander Coke. Ja gut, auf Leer kann ich jumpen gehen. Das weiß ich schon. Standard. Und auf C kann ich natürlich crouchen. Squad, move out! Das hätt ma allerdings grad noch net Knarre, gell? Shh. Move quietly. They're coming. Wer kommt? Got this area covered. Move! Mann, gib mir eine Knarre. Oder soll ich mit der Latten zuhauen? Intercepting enemy transmission. Alter, wir sind ein bisschen gemeingefährlich, die Gegner. Ja, Mann, was tun wir jetzt? Außer umbringen lassen. Kennen Sie die aus? Okay, they're gone. Get up the fire escape and I'll cover you. We're ready. Aha. Alter, ich kann irgendwo zwischenspeichern, gell? F5 schon mal nicht. F6, ja gut. You're not gonna make it. Ja, ist gut. Schaut aus. Take mine. Jawohl. Eine Knarre. Ja, du Pfeife. You just gonna stand there? Ja, nicht total merkbar, Joey. Come on, breathe. Stay with me, stay with me. Ja, der ist mal nicht hier. Den kannst vergessen. Alter, was kann ich denn alles? Zoomen kann ich auf der mittleren Taste, gell? Crown Industries. Oh. Ja, wer klopft denn da? Concealed threat detected. Da hat gescheit geklopft. Suspect in proximity. Du so, ja. Ja, Rüppel. Get the restraint! In position! Ist er hier? He's over here! Scheiße, gleich tot. Ja, ja, mein Hund, der holt ungefähr aus, gell? Das Klump. Ich glaub, da muss ich oft speichern. Klappt das? Jetzt hau ich ab. Was soll das sein? Bis dahin. Oh, der geht zu mir. Ja, der, wenn mich erwischt, dann bin ich tot. Mal wetten. Ja, Generator der neuesten Generation. Stop right there. Und ein Trottel der neuesten Generation. Allerdings ein toter Trottel. Also, ja, die treffen ganz schön gut. So, ja. Ah, das kann ich auch. Kumpel, gibt eine Granate. Alter, was hammer do ghabt? Oh, die fahrt unner. Ja, ich geh mir einige. Ja, raus tut mir's die Nos. Ja, wer nicht doch. Ja, Kumpel, war net dei Tag. Leit wird morgen besser. Möcht er do obi? Wahrscheinlich, oder? Ich mein, die ganze Sach is wieder mal linear ghalten, gell? Oder möcht er do obi? Ja, ich spring mal do obi. Ja, der Herr Schraubstock. Den such ich allerdings gar nicht. Frequency in proximity. Alpha suit detected. Wo is auch die? Located. Der Aiden Drone. Wo is er? Oh, wo is das da? Die Transformer kommen. Do eine. Ja gut, ab in den Schacht. Do is zumindest Druck, okay? Wobei, der sieht mich, oder? Pass auf, eine Granate. Alter, der hat sich schon weggehört, die Burm. Ja, pass auf, lass mich speichern. Piece of shit. Soll ich den schießen? Wer waren's denn? Zwei, oder? Suspect armed. Oh. Wer waren's denn? Drei. Ich hab mich verzählt, Mann. Schau da um. Alles gut. Ja gut, die Gegner sind die Klügsten, gell? Oh, schon Zaun durch. Alter. Jetzt hat mich schon das erste Mal umblasen. Pass auf, die rennen mich weg. Mit der Granate. Ja, Kumpel, bleib nur links. Der is am gesündesten. Aha. Noch so ein Krawallbruder. Alter, von der Handbreit da oben. Is er hier? Schon, oder? Mit die Hoffe. Ein Container. Ja, da liegt der Kopf. Meiner is zum Glück nicht. Ja, und die roten Fassel explodieren, oder? Standardmäßig. Oh. Was is da los? Um Gottes Willen, lass mich schwein. Lass noch mal raus. Ja. Ja, das macht er nimmer. Mal wetten. Ja, Kumpel, wohin? Da oben. Ein Rendezvous mit Commander Coke. Den hab ich noch nicht gefunden. Alles voll? Schon, oder? Herr Commander Coke, wo sind wir denn? All units respond. Oh. Code 4, say again. Ja, so, ja. Das Gute ist ja, regeneriert selber, gell? Oh, was hab ich gemacht? Eine Granate verschleudert. Jawohl. Ist schon gelungen, gell? Continue failure to stand down has caused recent escalation. Ja, da liegt er. Der Terrorist. As a result, every prisoner of war It should be obvious. Hallo, da sind wir. Jawohl. Wo möcht er denn hin? Weiß nicht. Ja, wo sind die Dings? Oh, Gottes Willen. Granate! Nee, da oben, da. Oh, komm schon. Ja, Freunde, das Ding kann ein bisschen umprobieren. Wieder raus. Scheiße. Oh. Mann, hat der Blitz eingeschlagen. Triangulating alt stream departure coordinates. Alert. System malfunction. Alert. System malfunction. Alert. System malfunction. Alert. Alert. Malfunction. Alert. System alert. System alert. System alert.